Musi no no ima vhari vha ṱoḓa dzi favor. Musi ni tshi ṱoḓa thuso they are nowhere to be found. Yeah, u vhona hu fhambana nga nthu like na mashaka stuff like that. Mara you can't mention a name of someone like ana vha kha dzi simplex kana vha kha mashaka, like do you ever So nṋe ndi tshila nga notion ya uri you won't be loved by everybody. Mvesa. Everybody. Ni nga si funwe nga shango ḽoṱhe. Yeah. Hu ḓo vha na muthu ane just has a problem with you. You won't know what the problem is, but ni nga si funwe nga shango ḽoṱhe. So like nichi ri a founela but dzi interview just uri process upfi khou tshimbila nga nḓila mara isa khou tshimbila nga nḓila. Vele vhathu vha ḓo vhona vhathu vha khou ya dzi interview, vha vhona post dzi khou advertisiwa and stuff. Vele vhathu vha ḓi ya pfi ha ro isa badi dzi CV, ro vhidzwa no vhidziwa ri ita dzi interview, ro lindela dzi call. Mara then hu tshi khou itea hezwiḽa zwithu vhathu vha vhona nanguludzana nga tshavho. Process yo tevheleliwa ya tshimbila zwone nga dzi approaches na mina zwoṱhe. Mara ndi zwi swimbadisi a hu na tshithu tsho no khou tshimbila zwone hafhaḽa fhethu. Kha top like arali khamusi u khou nyagiwa vhathu vha 20 kha post, unga dzhiiwa khamusi kana 5 nga nḓila, havhala vhaṅwe vha nga si dzhiiwe nga nḓila. Ḓa ri pfe muḓifho. Nda ri tshiṅwe na tshiṅwe tshine ini na khou ita na pfa uri tshi khou ḓifha. Nṋe ndi tshi imba holu luimbo ndo vha ndo ḓisendekela ḓa ri pfe a si kiss khathi a si phuzeni. Ndi musi ri minatini ri khou ḓiphina ri khou ḓinwelela ri khou vhidzelela vho vhaṅwe uri ḓa ri pfe muḓifho vho unga ngeno. Ri khou rwa muḓifho busese. So yeah, u khou ḓifhesa fhethu ho linganesa. Yeah, ndi hezwo. Ndi uri u vha u khou amba honoyo muḓifho honoyo uri. Mara arali ini ni khou pfa uri na muṅwe muḓifho waṋu wenu na nga vhidzelela muṅwe uri ḓa ri pfe muḓifho. Nga iṅwe nḓila. Ni nga ita honoyo muḓifho. Nga iṅwe nḓila. Fhethu bvi ngori miḓifho ndi minzhi. Miḓifho ndi minzhi ya shango. Ende miḓifho yo fhambanana. Zwi to bva kho uri iwe u khou pfa huna ḽiṅwe ḽipfi ḽo tonga Afrikaans kana ḽi nga Afrikaans kana ḽi nga Khelo. Ekeskom. Ekeskom. Zwi amba mini? Zwi khou amba uri ndi khou ḓa. Ndi sure? Ndi sure. Ndi hanefho. No funḓedzwa nga nyi Afrikaans. Nṋe ndi nga si tou ri Afrikaans ndi a kona. No soko pfa no gavhela kuṅwe na pfa ni ngo fhira na pfa muvhuru a khou amba. Hey, kom. Ekeskom. Vho ḓa. La vho ri ela voice i nga dzula kha lyrics dzanga. Vhana vha mukala ndo dovha hafhu nda vhuya futhi ḓuvha ḽa ṋamusi ana khou amba zwa zwino ndi ene Chavo wa vhaṱali Venḓa Comedy hono uḽa vhane na muḓivha ono seisa vhathu ono ni takadza ono ni seisa. So ṋamusi ndi na muyeni wavho riṋe ane o duma nga maanḓa ane a ḓivhea ḽifhasi ḽoṱhe ono tshimbila na mashango manzhi. So vheo ivhani na riṋe ni songo dzulanisani zwezwo ri tshimbile zwavhuḓi ndi khou ni ranga phanḓa kha tshidimela hetshinoni ni na nṋe Music Lyrics SA ndi hanefhaḽa ṋamusi. Ndi ḓovha ndi khou ni ḓivhadza muyeni wa vhoriṋe u ḓovha khou ḓi amba ene muṋe zwori ene u pfi nnyi u bva gai nahone ndi ngani a fhano. So muyeni wa vhoriṋe ndi madekwana. Ndi madekwana vhuḓi Chavo na vhathetshelesi. Uri mini fhedzi? Nṋe ndi hone ndi hone. Nṋe ndi khou tou takala zwavhuḓi vhuḓi uri ṋamusi ndo vhona mukhuwa wa vhoriṋe, mukhuwa wa Venḓa. Ya mukhuwa ndi wonoyu. Mukhuwa wa vhoriṋe, mukhuwa ndi uri ṋamusi ndi to zwi ḓivha zwori ndi tshi to bva hafha ṋamusi ndi khou ḓo sala ndi mukhuwa na nṋe. Ndi ḓo ni sia na cream. He ndi khou i ṱoḓa cream inoni, he cream ndi khou i ṱoḓa ndi khou i pfa i tshi khou ambelwa nga maanḓa badi upfi i khou shuma nga maanḓa. I tshi khou shuma nga maanḓa i cream zwino ndi khou i ṱoḓa zwavhuḓi badi. So kha ri vhudze hafhanoni uri ene u pfi nnyi, a ri vhudze nga ene muṋe uri ene u pfi nnyi, a ri vhudze uri u pfi nnyi u bva gai zwa ḓa zwa itisa hani. Nṋe nga madzina ndi pfi Tshipetana Siria ane vhathu vha muḓivha nga Siria the Community ane o thoma kha zwa vhukomedi a dzhenelela muzikani u bva heḽi dzina la Siria the Community ḽo bva nga hangei kha dzi comedy la namba ḽa dzhena nga ngeno muzikani. Nṋe ndi bva ha Mutsha mara zwa zwino ndi vha ndi tshi khou dzula Miluwani hafha Zwinarini Unit C. So tsho ita uri ene a bve kha comedy aye kha muzika ndi mini? Zwavhuḓi vhuḓi a ri tori na nṋe ndo vha ndi songo zwi plana mara O ntsika o vho zwi pulana nga heneyo nḓila, cause zwiṅwe zwa zwithu ni nga si takuwe nazwo u bva vhuṱukuni. Naho ndo vha ndi tshi ḓi takalela u imba, mara nda ndi si tu tovha sure uri ndi nga fhedza ndo vha muimbi. Ngori habe kha dzi comedy hangei naye ndo thoma mu ḓivha kha dzi comedy ri he muthu wa posela jiki Siria ono vha muimbi u posela. So ene ono vhuya a gugula uri Siria zwi amba uri mini afha vhutshiloni yawe. Ya, ndi a zwi ḓivha zwa uri Siria zwi amba uri mini. Zwavhuḓi vhuḓi Siria ndi the word ḽine ḽa bva kha Tshiameleke. Ḽi ri Siria ya shango, mara zwi amba uri sun bright. Mara khotsi anga a vha ngo ṱoḓa u hira uri sun bright kana tshedza tsha ḓuvha, vho ṱoḓa ipfi ḽine ḽa ḓovha ipfi ḽithihi. Vha wana uri zwi amba Siria, tshedza tsha ḓuvha. Nga iṅwe nḓila vha khou ṱoḓa vho sedza vha ri hei nṋe thi khou ṱoḓa kha ṅwana nga ndi wane dzina ḽi lapfu lapfu lini, ndi khou ṱoḓa shortcut ḽine ḽi ḓo koniwa nga muṅwe na muṅwe. Ndi zwone. Zambori ya ndi hafha ndi khou bvulela muṅwadzi. So huna mizika minzhi Siria thi? Huna mizika minzhi, huna dzi reggae, huna dzi house, huna dzi hip hop. Mara Siria a tshi to bva kha comedy a mbo ḓiya a nanga house. Tsho itisa uri ene Siria a to gidimela a swika a thome nga dzi nyimbo dza house kana a imbe house, ndi mini tsho mu ṱuṱuwedzaho? Ndi funesa u tshakatela, ende nda sedza uri vhathu vha funesa u tshakatela. Ndi yone reason khulwane khae kana? Ndi yone reason khulwane yo uri vhathu kha ndi vhafhe zwine vha funa zwone, zwine na nṋe nda funa zwone. Mara Siria huna vhathu vhane vha tshakatela na nga manyalo, vha tshakatela nga apo ku tshakatela ndi zwiṅwe na zwiṅwe zwine nda nga ndi khou zwi ita thi, na kha reggae ndi nga tshakatela, na kha manyalo ndi nga tshakatela, mara why house? Kha ḓo tomboza house a to nanga house. Nṋe ku tshakatelele kwanga ku ḓa nga hafha kha house nga maanḓa, ha lila house vha kone u zwi vhona ndi ya tshakatela. Zwino nda ndi khou itela vhaṅwe vho no nga nṋe. A khou itela vho no nga ene uri vha kone u tshakatela, vha kone u tshakatela, a pfesesa uri ndi khwine a tshi to nanga house. Vha tshi khou tshakatela na nga mulaedza, nga thungo thi vha ḓovha vha khou tshakatela, mara vha ḓovha vha khou pfa mulaedza, ndi khou isa mulaedza vhathuni. Ngauri na kha comedy dzanga dza dzi tshi focusa nga maanḓa kha milaedza, so nda decide uri no, what about ndi fhe mulaedza vhathu nga kha dzi nyimbo. So Siria ri khou mu pfesesa ene, Siria u muimbi, Siria ndi comedian, mara Siria vhutshiloni upfi muthu u nga si vhona a khou focusa kha zwithu zwithihi ne, a nga si vhona a khou focusa kha a khou vha muimbi fhedzi. Mara kha ḓo ri vhudza uri Siria the community u busy na mini afha kha life, beside u imba, beside u vha comedian, u busy na mini kha life? Ndi ḓo to zwi amba nga tshikhuwa uri Siria the community is the vision bearer of Siria Beauty Product. So ndi nṋe muṋe wa khamphani ya dzi cream ya Siria Beauty Product, ine a vhona uri i vha i khou deala nga dzi skin. So ri vha ri tshi khou ṱhogomela skin zwa vhathu. So ndi khamphani ine ya vhona uri zwa zwino ndi nga ri nga nnḓa muzika ndi yone ine nda vha ndo focusa khayo. Sambari hedzo skin dzi product dzone ono dzi vhona dzi khou shuma nga maanḓa, dzi a shuma nga maanḓa, ono dzi feedback dza vhuḓi badi kha hedzo dzi product nga maanḓesa. Ngori nṋe ndo thoma heyi business nga 2020 mathomoni, ndi tshi kha ḓi to rengisela kha zwithu zwa atsha, then nga u to ralo nga nḓivho ine nda vha nayo nda dovha nda to zwi yela tshikoloni. O zwi yela na tshikoloni? Ndo zwi yela na tshikoloni. Wa hango soko vuwa soko pfa uri ene u khou ṱoḓa soko rengisa dzi product a songo vhuya zwi yela tshikoloni. Nda zwi yela tshikoloni, nda zwi muṅwe muthu a sa zwi yele tshikoloni. Ya, ndo zwi yela tshikoloni. Vhane vho tevhedza kana vho tevhela dzi video dzanga dza 2020 vho ḓi mbona. Ndi na certificate ndi natsho tsha beauty product. So if you have a problem ya skin, ndi a kona uri ndi ḓivhe uri ndi khou tea u ni ṋea mini. And u swika zwino a u thi vhona muthu na muthihi ono complain naho nga skin na ḓuvha na ḽithihi uri product dzawe dzi khou mu vhaisa. Ndi tshe na customer dzo no bva u bva nga 2020 vho renga kha zwibakete zwa atsha until ndi tshi branda brand yanga nda register company yanga tshiṅwe na tshiṅwe tsha vha mulayoni. A huna muthu ono complain naho. So kha ḓo mbudza Siria the community, Siria the community. Nṋe ndo rali u zwi vhona kana artist iṅwe na iṅwe thi Siria e ya funa uri i ḓiwane i tshi khou bva kha TV kana i tshi khou fhedza music video yayo i tshi khou tamba kha mini kha TV Siria. Na ene o ralo wo vha u muloro wawe u bva na kale na kale. A nga vha a tshi imba a tshi pfa uri muloro wanga ndi wa mini, ndi wo bva kha TV. So kha ḓi to mbudza na nṋe thi bva kha TV u tou ri ḓiwa ndi kha TV, mara kha ḓi to mbudza zwi hani u bva kha TV zwavhuḓi vhuḓi? Ndi nga ri u bva kha TV ndi zwavhuḓi nga maanḓa, ndi tshi ri nga ndoṱhe nda ndi si nga si zwi kone. Zwo konadzea nge nda sainiwa nga Prime Entertainment na mbudziso edzo dzi sathu swika, nda ḓi wana ndi TV-ni. So dakalo ḽe nda ḽi wana ndi dakalo ḽine a vhona uri eish. A thi ḓivhi uri ndi nga ḽi explainisa hani mara is something else u ḓiwana kha TV. Ḓuvha ḽo tou thoma Siria a tshi ḓivhona kha TV. O reactisani ḓuvha ḽo tou thoma? A ndo to ḓi to jumpa sa ḓabaḓaba. O jumpa sa ḓabaḓaba? Yeah. So zwo amba uri kujampele kwa fhambana, hu na kujampele kwa maḓabaḓaba na kujampele kwa vhathu vha zwo fhambana. Ndi vhona ungari ya ngori hokulani kwa nda jampisa zwone ndi kwa vhuḓabaḓaba zwa vhukuma. And a soko believe uri wow, uḽa ndi nṋe uḽa ana khou tamba kha TV. Lune arali kha TV ho vha tshi repeatiwa ene a ḓo i repeata. Hai, nga hetsho tshifhinga ndo kona uri ndi repeat ngori nda ndi khou badela dishi yo ḓura. Ha badeli dzi 1 mini hedzi dzi 120. Ndi khou amba uri hu na heiḽani dishi thi ḓivhi uri ipfi mini nga dzina yeyo. Mara ro kona uri ri humise ri dovhe ri humise zwo konadzea. Ngori a soko believe uri hey, hu khou tamba nṋe hafhaḽa kha TV. Yeah. So ndi khou ḓa kha iṅwe mbudziso ine ndi khou tou humbela uri a fhulufhedzee thi. Okay. So relationship yawe na Fortunate yo guma gai? Hai, ri kha ḓi to amba sa vhathu u fana na kale kana na mathomoni. Ri a ḓi appreciate na kha mishumo yoṱhe. Mara tshifhinga tshinzhi a thi to muvhonesa ni busy social media. Nṋe bere vhathu vho tevhela vhathu dzi artist mini ko mpfesesa thi. Okay. So ri vha ri khou worried uri hu khou itea mini, hu khou ṱangana mini. A Siria ri muḓivha sa muthu wa mulalo, Siria ri muḓivha sa muthu ane u dzula o takala na vhathu, Siria ndi muimbi a sa lwi na vhaimbi na muthihi, zwine nda muḓivhisa zwone. So ri thoma u wara uri Siria relationship yavho i khou tshimbila hani. I khou tshimbila zwavhuḓi u fana na mathomoni. Sa musi ndi khou zwi amba, ri nga vha ro zwi vhona uri Fortunate a si muthu wa around these days. Kanzhi u vha a fhethu no nga vho Botswana and nṋe na nṋe ndi vha ndi fhethu no nga Joburg Springs, mara nga mulandu wa dzigigi hu na hune ra ṱangana hone nga dzigigi, ri a ḓi ṱangana ra performa dzinyimbo dza vho riṋe dze ra dzi imba, ri a performa ra share stage. Ri a share stage and a vha sina na problem ya nthihi, hu sina na thaidzo. Ndi tshi nga to vhudzisa according to inwi ine na khou vhudzisa, ndo pfa ni khou amba uri a ni ḓivhi ndi muthu ono lwa na vhathu, kani hu na iṅwe nndwa ine nṋe muṋe wayo thi khou i ḓivha? No, a huna iṅwe nndwa na nthihi. Nda khou nyanga u tou ḓivha uri Siria na Fortunate no relationship ya vhewe i gai, yo guma gai, sa izwi no vhuya na shuma mini, no shuma noṱhe, u khou swela vha ri khou lavhelela. So kha ḓo ri fhudza hafha noni zori ri nga lavhelela muzika lini na Fortunate futhi. Ndi nga to amba nda ri zwa zwino dzi collaboration dzine dza khou ḓo vha hone ri tshiya ndi nga si tu kona u to amba madzina kana u mentiona dzi artist dzine riṋe ra khou yo u dzi collaborator kana u dzi future kana u shuma nadzo. As ri prepared, ri khou shuma muzika u ya phanḓa, then hu na dzi album dzine dza khou ḓo yo bva, hu na dzi EP, mara for now ndi nga ri a huna na artist na nthihi ine nda ḓo i ḓivhadza uri i ḓo vha i hone kha EP u swika vheiwe ni tshi zwi vhona. Uri mbudziso ya simple but Siria the community yo tori ri nga lavhelela muziki muswa wawe na Fortunate. Na answer yanga yo vha i clear uri ndi nga si kone uri ndi mention vhathu vhane nda khou tea u vha collaborate. Oh, so for reason i reason ndi uri nṋe ndi na pace yanga na zwine nda tshimbidzisa zwone muzika. I mean muṅwe na muṅwe ndi a ḓi ri okay guys, I want to surprise you nga u feature na nnyi na nnyi, kana I want to surprise you nga uri ndi ḓo vhuya na future na nnyi lini nga dzingana. Ndi zwine nda khou lingedza u fhindula zwone. Okay, mara Siria so for now ene kha ḓo mphindula heyi ya no khou tevhela yori ene u ya tama u bvisa nyimbo na nnyi kana track na nnyi, a to ḓi vhudzisa uri nṋe nda to ḓi wana ndi khou bvisa luimbo na mukenekene, yo we hello ḓuvha a thi nga lali na mutendasi. Na mutendasi. Wa ḓivha thi nda songo lavhelela hoyu muthu. Okay, nda songo vhuya nda lavhelela hoyu muthu. No hu si uri hoyu muthu ha ngo fanela uri a imbe na ene thi, mara nṋe u ya nga nṋe ai zwa u ya nga inwe ndi vhona uri ni songo mbudzisa. A thi khou muvhudzisa, ndi khou tou muvhudza uri nṋe zwa amba uri nda ndi khou humbula zwithu zwone. Muthu ane nda khou ri khamusi u ḓo amba ene ndi nnyi, ndi khwini, ndi makhadzi. Ndi tshi tevhela ndo tevhela relationship yavho zwo hey relationship yavho yo tonga ina mulilo i duga badi nga maanḓa sa. That one, she's my role model. Yeah, so Nda ri khori hono uḽa muthu ti u khou ḓo amba ene ku zwi and ndi tshi sedza uri wana zwori hoḽa muthu u imba mini, imba house. Yeah. Nazwo zwi ḓo konadzea. That's why ndi si khou ṱoḓa uri ni ḓivhe uri nṋe ndi khou collaborate nnyi nga tshifhinga ḓe. Hezwo ndi khou zwi dodzha. Na zwino ni khou mbudzisa ndi khou zwi dodzha nga nḓila dzoṱhe, cause I don't want you uri ni ḓivhe uri nṋe lini ndi khou collaborate na nnyi na nnyi na nnyi, mara dzi collaboration ro dzi prepare dzi hone. But vhaimbi vhanzhi ri a vha vhona hafha kha dzi social media vha tshi ri hey ndi khou bvisa luimbo na mukenekene, ndi khou bvisa luimbo na mukenekene, u khou zwi vhona. Na riṋe uri na vhatevheli vha khou swa uri vha ri khou swa uri eish hafhaḽa u tou vha u khou ḓa bomo, u khou ḓa something, u khou ḓa mini, u khou zwi vhona. So ene Siria nga iṅwe nḓila ndi muthu wa dzi surprise. Ri nga si tori kha zwithu zwoṱhe ndi muthu wa surprise, kha zwiṅwe zwa zwithu ndi muthu wa dzi surprise. Yeah. Okay, ndi khou pfesesa Siria uri Siria ndi muthu wa dzi surprise. Ndi ngo zwi pfesesa na vheo upfi hu na dzi surprise nnzhisa dzo no khou ḓa kha EP ya Siria the Community. So a ri lindele ri vhone dzi surprise. So Siria kha ri vhudze hafhanoni ṅwana wa hashu a ri vhudze hafhanoni zwa uri wa zwi vhona zwa uri ndi muthu wa tshimbila dzi gig hone nga December. Yeah, ndo vhuya nda checka guide yawe hafhaḽa kha Facebook nda dzi vhona ya dzo temba. So ene havhi na problem a tshi khou tshimbila na vhathu vha vhanna kana vha vhatukana, ene a musidzana. Inwi ni avha na problem ni khou tshimbila na vhasidzana ni muthu wa mutukana? A thi vhi na problem, ndi khou ri khamusi nṋe na ene ro fhambana. Hai, nṋe na nṋe thi vhi na problem. A vhi na problem thi. Ho nda khou ri khamusi ro fhambana, thi zwino wa vhona zwa uri okay nṋe ndi tshimbila na vhathu vha vhatukana a thi feel ndi sharp ku zwi vhona kana mini. Nga nḓila ḓe? So thi zwino vhathu vha u zwi vhona u khou tshimbila na vhatukana fhedzi, ene u musidzana u ḓo balelwa no tou wanesa uri hey ndo thoma nda khona nḓuni ṱhukhu ku zwi vhona. Okay, ndi khou zwi pfesesa, mara a zwiho kha nṋe vho hezwo. A zwiho khaye thi. Nga iṅwe nḓila ene na musi a khou tshimbila na vhathu vha vhatukana zwi vha zwi sharp. Zwi vha zwi sharp, a zwi na problem. Zwi vha zwi si na problem. Ndi khou pfesesa Siria the Community, ri tshi na Siria the Community ḓuvha ḽa ṋamusi hoyu muimbi u tou amba ngoho u ya mvumvusa nga maanḓa, ende arali a gonya stage thi ndi khou vha vhudza vhone vha sa tsukunyea a thi tsha ḓivha, vha sa tsukunyea a thi tsha ḓivha. Ende ri khou lavhelela zwinzhi kha muimbi wa vhoriṋe, ri khou lavhelela zwinzhi, ri khou lavhelela dzi surprise nnzhisa nga maanḓa. U hone fhano Siria the Community, the Community. Vhane vha muḓivha fhethu hunzhi nga maanḓa, vhane vha muḓivha kha zwithu zwinzhi nga maanḓa, vha muḓivha nga maanḓa. So kha ri vhudze hafha Siria, khamphani ine na khou shuma nayo o i tumbula gai kana o i tumbula hani? Khamphani ine nda khou shuma nayo ndo dzulela u i vhona kha social media na mishumo yayo ya vhuḓi, so na nṋe nda ḓi tama u vha ndi ṅwana wa under heyo khamphani, fhedzi zwa fhedza zwo konadzea. A to nanga khiji dzone kha khamphani nnzhi hafha. Yeah, nda nanga yone. A pfa o i takalela. Yeah. Vho mu approachisa hani kana? Ndi nṋe ndo vha approacha, ndi nṋe ndo isa khumbelo. Ende a vha na lucky vha ṱanganedza khumbelo yavho. Yeah, vha ṱanganedza khumbelo yanga. Okay, Siria kha ri vhudze hafhanoni sa artist ene o rali ono vhuya a ḓiwana a tshi khou performa nnḓa ha South Africa. For now ndi nga si tou ndo no ḓiwana ndi khou performa nnḓa ha South Africa. Mara wa zwi tama hezwo? Sa muthu muṅwe na muṅwe. Sa muthu muṅwe na muṅwe. Inwi ani zwi tama uyo ita interview nnḓa mashango? America. Nṋe ndi funesa America ngei, nda to ḓiwana ndi America ya. Ndi nga pfa ndi sharp. So vhana vha mukala a ri kha luimbo lwo tou thoma ri pfe zwori Siria the Community o ri farela zwifhio. Siria the Community ndo ni vhudza nda ri hafha ro fara maḓinga a serious, ro fara zwithu zwa serious, ro fara nyimbo dza serious. A thi koni dza vhaṅwe a dzi serious, mara hedzi ro fara nyimbo dza serious. Kha ri ye kha luimbo. Are you an artist and you want to book studio session, or you want music lyrics essay to publish your music, or you are a business owner and you want to advertise your business? Feel free to contact us on 063 001 8934 or email info@musiclyricssa.co.za. Khezwo vhona mukala hupfi hu khou liliwa mathada ndi manzhi. Mara fhedzi Siria a huna mathada a sa iti mini a sa fheli. A zwone kana? Ndi zwone. Kani a hone mathada a sa fheli. Ri mathada ndi manzhi, ro no fhira mathada manzhi nga maanḓa. A zwone kana? Ndi zwone. Why afha hopfi ka to ri vhudza Siria uri why afha hopfi Siria na Prime Entertainment? Ndi ngori ro shuma roṱhe kha ulu luimbo. Ro shuma noṱhe. Prime Entertainment Crew. Oh. Prime Entertainment. No fishara. Prime Siria and Prime Entertainment Crew. Zwi khou amba zwori ndi Siria na heiḽa crew ya Prime Entertainment nga nḓila ra shuma ngayo. U tou vhona uri ndo shuma na havhaḽa vhathu vhane vha pfi Prime Entertainment Crew. Is a group. The group. Yes, it's a group. Yo, yeah. So, ndi nyo producer lulimbo Siria the group. Luimbo lwa vhuḓi so lune. Olu imboti vhunzhi ha vhathu ndo no zwi vhona vha tshi ndo zwi vhona na kha TikTok nga kha dzi clip hedzilani ari o zwine o zwi dzhiela nṱha. Vhanzhi vha tshi ita dzila dzi clip, hey, u to wana muone vhaṅwe vho ḓifara vha khou eish, ndi uri u tshi khou ṱalela dzila dzi clip u nga si mangala wo rotisa muṱodzi. Wo rotisa muṱodzi. Okay, zwavhuḓi vhuḓi kha ulu luimbo hau Siria and Prime Entertainment Crew. Ine kha Prime Entertainment Crew ri na Jerry SA. Ndi ene DJ wa vha a khou lulamisa zwa mitshini no rekhoda no ita zwithu zwoṱhe. Okay, ndi khou mupfesesa Siria, ndi khou mupfesesa kha nyimbo dzawe. Nyimbo dzawe zwavhuḓi vhuḓi dzi na mulaedza. Dzi na mulaedza nga maanḓa, arali dzi thetshelesa nyimbo dzawe nga maanḓa, dzi vha dzi na mulaedza nga maanḓa. A sokou ndi Siria ndi mutsheka, a si muthu ane a sokou a imba studio a imba zwithu zwine a zwi na mulaedza. U ṱuṱuwedzwa nga mini uri imba zwithu zwa re na mulaedza ngo rali? Ndi ṱuṱuwedzwa nga zwithu zwine zwa vha zwi khou bvelela nga tshetsho tshifhinga, kana nda ṱuṱuwedzwa nga zwithu zwine a vhona uri ndi khou zwi vhona spiritually uri zwi ḓo bvelela. Zwavhuḓi vhuḓi dzi nyimbo dzine nda vha ndi tshi khou dzi imba, sometimes ndi vha ndo to dzi lora, sometimes ndi vha ndo to vhona zwithu zwine zwa khou ḓo itea nga kha nṋe, then nda bvisa luimbo hezwiḽa zwithu zwa sa zwi tshi itea nga murahu, vhathu vha vhona ungari ndo bvisa luimbo ngori hezwiḽa zwithu maybe zwo itea na mini zwoṱhe. Sometimes ndi vha ndi khou imba nga zwithu zwine nda khou ṱangana nazwo tshetsho tshifhinga, sometimes nga nyimele dzine ndi khou vhona vhaṅwe vha khou dzi feisa nga tshetsho tshifhinga. O muporofita Siria? Ndi nga si tou uri ndi muporofita, mara Mudzimu vho sika muṅwe na muṅwe vha fhedza vha ita uri a vhone mabono. Inwi no eḓelani lori? Nṋe ndi a lora, mara zwo vhona vho dzinyimbo vho a thi vhoni, kana u porofita vho dzinyimbo vho a zwiho kha nṋe. Not u porofita dzinyimbo, ri nga si tou uri muthu vha khou porofita dzinyimbo, mara ni a vha ni tshi khou lora zwithu zwine zwa khou ḓo itea. Ni khou kona u mpfesesa? So Siria nda zwi konisela kha luimbo. So Siria nga iṅwe nḓila u a kona u vhona zwithu zwine zwa nga itea matshelo. Not uri ndi a kona u vhona tshetsho tshifhinga Mudzimu vho funa kharali vha ntsumbedza uri hu khou ḓo itea. Na nṋe ndi khou amba uri muthu wa lora. Na nṋe ndi khou amba uri Siria zwezwo Mudzimu vho funa vha a kona u mu sumbedza zwithu zwine zwa nga itea matshelo. Tshetsho tshifhinga. Tshetsho tshifhinga. Okay. Sometimes hezwiḽa zwithu vha si tou ḓa direct sa muloro wa muthu muṅwe na muṅwe, zwa uri zwi tshi itea nda vhona uri hezwi zwithu ndo vhuya nda zwi lora. Ni khou kona u mpfesesa? Zwi ḓi nga muthu muṅwe na muṅwe u a lora musi o eḓela, mara ni nga lora zwithu zwine zwa nga si bvelele. That's why vhavenḓa vha tshi ri miṅwe miloro i a itani, i a wedza. Okay. Not uri ni vha ni muporofita ni. Normally ni vha ni khou lora ngori ni muthu o sikiwaho nga Mudzimu, na eḓela na muhumbulo u a lora. Wa lora. Okay. So no hune chorus ine ra khou tou bva khayo, nṋe ndi a lila, nṋe ndi a lila mawe, nṋe ndi khou lila. U khou mpfesesa thi? Ine ḽa chorus yo no ya luimbo lolu lune lwa khou bva u tambiwa thi. Zwino afhanoni mathada na khou amba ndi afhio zwavhuḓi vhuḓi? Zwavhuḓi vhuḓi ndi nga amba uri musi ri tshi khou tshila hu na dzi thaidzo dzine ni nga vha nadzo, mara na balelwa u sherela vhaṅwe vhathu. Na vho sokoto uri ni khou lila nahone tshiphiri tsho uri ni khou lila tshi khou ḓivhiwa nga inwi muṋe. Ngauri ndo rali ndi nga vha na mungana nda lingedza uri a nsolvele mathada anga, kana nda share naye zwithu zwine a vhona uri ndi khou ṱangana nazwo, matshelo a ya mbetreya. What's the use yo vha na khonani ine nda share nayo mafhungo? That's why hu na maṅwe mathada ane ndi a balelwa wa amba na muthu wa bvisela nnḓa, ngori muthu ndi muthu, muthu ndi muthu u ḓo ni betreya. Ni khou kona u zwi vhona? Zwino luya luimbo lwo ri ndo hwala ndi ndoṱhe mihwalo heyi, ri khou ḓa kha nyimele uri muṅwe na muṅwe ana thaidzo, kana nṋe nda ṱangana na challenge, hu ḓo ḓa vhathu vha ri Siria zwi ḓo luga ni songo vhilela, mara vhuṱungu kana tshileme tsha vhuṱungu vhune nṋe nda khou vhupfa a vha tshi ḓivhi naho vha khou lingedza u nkhuthadza. Khezwo vhana vha mukala ri tshena Siria the community. Ya, ho muthu wa amba ende u a ḓivha zwine a khou ita vhutshiloni. So mara Masiria ndi iṅwe mbudziso avho Siria kha ḓo to mbudza mathada avho a fhelela vhurukhuni vho kha ri to ya avho. Mathada a fhelela vhurukuni khamusi nga tshetsho tshifhinga ndi khou amba uri mathada a tshelede o ḓadza zwikwama be kharali mathada o ḓadza zwikwama u tshena space tsha tshelede. He bana. A ḓi to fhelela mathada nda to zwo ri mathada a fhelela. O ḓadza dzi empty pocket. Yeah. He bana. Ndi nga vha ndi tshi khou amba uri financially zwithu a zwi khou tshimbila nga nḓila. So mathada zwavhuḓi vhuḓi ene a tshi pfi o fhelela vhurukuni kha ḓo to ntsumbedza zwavhuḓi uri okay a tshi amba zwori mathada a fhelela vhurukuni u khou to zwi ambisa. Inwi na dzhia vhurukhu haṋu vho ena ambara na posa dzi tissue dza ita buto tshipesi tsho ri u dzhene tshelede tshi ḓo dovha tsha vhone. Hai. Zwi amba uri ha ḓala mathada kha zwikwama tshelede nga si dzhene. Zwi amba uri ndi khou amba uri ndi na mathada uri thina tshelede. U tou vhona uri ndo zwi amba nga Tshivenḓa tshine muthu muṅwe na muṅwe u ḓo thoma nyango thoma a shumisa. Mara mathada anga ndi ya vhubroku ho ḓadzaho zwikwama zwanga sometimes. Not tshifhinga tshoṱhe mara sometimes. Okay, yeah. Ha mathada ndi manzhi shangoni. Mara Masiria kha ḓo ri vhudza mathada awe ene u tou vhona nga ri nga solvisani. Kana anga solviwani mathada awe zwavhuḓi vhuḓi. Mathada anga anga solviwani. Zwi ḓo tou bva kha uri ni khou amba mathada mafhio. Thi nṋe nda ndi khou ita example hafha. Mara ene zwi amba uri wa ḓo zwa uri ene a khou amba nga mathada afhio kana mathada mini. Ambisa o fanyisa uri a khou amba mathada a tshelede, mathada mini. Zwi amba uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi na solution. Ende nṋe nda ndi songo tou bvela khagala uri nda ndi khou amba mathada anga. Ende ene o vhuya amba zwa uri zwezwino hafhanoni o mmbudza zwa uri ene u imba zwithu zwine a tou zwi vhona. Zwi amba uri na zwithu zwa mathada o vha tou zwi vhona. Ende lwa vhuvhili nda dovha nda ri nṋe ndi a imba zwithu zwine zwa khou itea kha muthu wa tsini ndi khou mu vhona uri zwi khou itea nda ṅwala. So ende futhi nṋe nda dovha nda ri kha muthu wa tsini ene a vhona ngari a mathada awe a nga solviswa hani. A ri soko dzhia hu inwi. Mathada aṋu anga solviswa hani. Ri dzhie hu nṋe. Thini muthu wa tsini. Ndi muthu wa tsini. Nṋe mathada a ri nda ḓo zwi amba arali ha nṋe ndo imba. So nṋe ndi khou vhudzisa artist ya vhoriṋe, artist ya vhoriṋe yo dumaho uri mathada awo muthu a vhamwe we a vha khou muimba u vhona ngari khamusi ḽiṅwe ḓuvha khare a tshi khou amba nga tshelede kana arali a tshi khou amba nga vhusiwana kana a khou amba nga zwiṅwe zwithu u vhona ngari ezwo zwithu khamusi ḽiṅwe ḓuvha a to fanyisedzela okay khare u tshelede nda tshi nga mu ṱoḓela 1 2 3 kana nda ḓi nga a tshi nga thusiwa 1 2 3. Ndi nga tou ri kha honoyo muthu ane khou ṱangana na mathada o tou ralo kha folele mushumo. A folele mushumo? Kha folele mushumo ane khou ṱangana na mathada ano pfa uri khou mulemela kha rabele Mudzimu vha ḓo mu fhindula. Ndi yone nḓila ine ndi khou pfa uri nga solva. Mara Siria thi zwino wa wana mishumo be i khou konḓa South Africa of the Ya nrengisa cool time. Ene wa yo songo thusa cool time Siria. Nṋe ndo rengisa na tshikoloni so thi kholwi hu tshi nga pfi mishumo i khou konḓa iwe muṋe u khou balelwa u ḓithola. Iwe muṋe kharali mishumo i khou konḓa khezwo u sa ḓitholi wa stoka a spop wa rengisa. Zwi khou pfala. Vhana vha mukala ri tshena Siria the community. Muimbi wa vhoriṋe a huna muimbi ane a vha mukhuwa o fana na Siria hafha South Africa. Vhoṱhe afha. Vhoṱhe afha ndi ḽikhuwa ḽa vhoriṋe ḽa Venḓa ḽa vhoriṋe Siria the community. Muthu a sa dini artist ino dzula i khou sia na vhathu. Vha zwi pfa na vhone musi ri tshi khou amba naye hafhanoni zwa uri Siria o ḓelwa nga vhukhomedi. Siria ndi muthu wo funa vhathu. Siria ndi muthu a sa lwi na artist na nthihi thi mu vhona na ḓuvha na ḽithihi kana ndi ndo dzhena kha Facebook kana ndo dzhena kha mini a tshi khou lwa na muimbi na muthihi. Arali ndi khou zwifha vha ḓo comment hanefho vha to amba zwa uri hey ini khou ḓa ni tshi zwifha hafhanoni. Okay, ri khou fhirela phanḓa kha heyi chorus. Ati ndi khou mufunela zwa uri Siria ene u khou ḓa u tou ḓa straight to the point. U khou mphindula straight to the point. Ha khou thoma jiga ngori u a ḓivha zwe a ṅwala, u a ḓivha zwori a tshi ṅwala luimbo u a ḓivha zwori u vha khou amba nga mini. Ri khou ḓa hafhaḽa zwori vheiwe ndi na mafhungo, ndi ḽa chorus. Vheiwe ndi na mafhungo, mbilu yanga i pfa vhuṱungu. Ati koni u tou imba songo tou ntsea Siria. Ndi zwinzhi zwine nda pfa kumpfesesa ati na miṱodzi sokorolo. Khezwo zwino ndi mafhungo afhio kha ḓo tou Siria. Ri khou tou sola vho zwo ri na vhaḽa vha tou ya kula zwa ḓo zwi pfa mafhungo a ndi mafhungo afhio. Ende ndi tshi nga to amba ndi nga to ri mafhungo ane nda khou amba one ndi ane aḽa a mathomoni uri for example ni a ḓivha ni na mafhungo not nṋe ndi na mafhungo a si zwoṱhe zwine nda ḓo imba zwa vha zwo to base na vhutshilo hanga ni. Okay. Nṋe ndi nga ḓivha ndi na mafhungo mara a tshi ṱoḓa nṋe a sa ṱoḓi vhone sa muhashi. Ndi zwifhio zwine a pfa? Ndi vhuṱungu vhune nda vhupfa mbiluni yanga musi ndi tshi khou ṱangana na edzo khaedu nga tshetsho tshifhinga tshine vhutshilo ha vha hu si khou tshimbila zwavhuḓi. Ndi vhuṱungu zwine zwa amba uri ndi zwine a pfa nga murahu ha zwithu musi zwi sa khou tshimbila zwavhuḓi vhutshiloni. U pfa vhuṱungu ndi zwine hezwiḽa zwine a pfa zwone. Ra pfukela phanḓa hafhaḽa ndo hwala ndi ndoṱhe mihwalo heyi. Hafha dzi khou vhuya, hafha hu khou ṅwaliwa, hafha hu khou ṅwaliwa. Ndi ifhio mihwalo ye a hwala? Ndi mihwalo ya ṱhoho? Ndi iḽa miṅwe mihwalo iḽa? A si mihwalo ya ṱhoho, a si mihwalo iḽa miṅwe. Ndi mihwalo ine a vhona uri mbilu i vha yo ḓala. Ni tshi khou ṱangana na zwine na khou ṱangana nazwo, na wana vhathu vha tshi ni khuthadza, khamusi zwi nga vha zwi public kana no zwi khipha sa tshiphiri, mara zwo vha public muthu khamusi na musherelo u ḓo ḓi ri ni songo vhilela zwi ḓo fhira, ni khou kona u mpfa. Mara a nga ḓivha a khou nkhuthadza a sa khou kona u ḓivha kana u ḓivha tshileme tsha mathada ane nda khou a feisa ane a vha mbiluni yanga. Okay. Ndi khou mpfesesa. Syria the community. Habe tshiphiri tsho sa takala mmawe. Tshi ḓivhiwa nga muṋe watsho. Tshi ḓivhiwa nga muṋe watsho. Tshiphiri tsha u sa takala uko ndi tshifhio tshiphiri? Ndi zwezwiḽa zwe nda amba, thi ngo bezela kha nṋe. Ndi zwezwiḽa zwe nda amba uri ni ḓo wana uri ndi na problems dzine ndi khou balelwa u dzi bvisa nga mulandu uri a thi thembi vhathu vhane vha vha tsini nanga, kana ndi a shavha u shera mafhungo anga na muṅwe muthu ngori ndi khou shavha uri zwi ḓo punḓa na musi ndi na thaidzo. Mara hetshiḽa tshiphiri tshi ḓo ḓi dzula tshi kha nṋe uri a thi na mulalo, mara ndi a ḓivha uri nṋe ndi mini tshine tsha khou ngita uri ndi sa vhe na mulalo. Okay. That's why ndi tshi ri tshiphiri tsho sa takala tshi ḓivhiwa nga nṋe muṋe watsho. So Syria u tou vhona ngari mutsiko ri nga u fhelisa nga mini kana ri nga u fhedza ngani? Ene a tshi to sedza u ya nga ene u vhona ngari mutsiko ri nga u fhedza ngani? A zwi konadzei uri mutsiko u fhele. A zwi konadzei? Hai. So ene u khou amba zwori mutsiko ri kha ḓi ḓo tshila nawo swikela musi muṅwe na muṅwe. Zwi vha zwo fhambana uri mutsiko ndi mutsiko ḓe, ndi mutsiko wa mini. Ni nga ḓivha na ṅwana wa tshikolo wa tsikea ngo to feila test. Zwino mitsiko ri nga si tou ri nga i fhenya, ri tshila nayo. Ndi zwithu zwa vho riṋe, a ri tende ri tshile nazwo. Zwi amba uri hezwo a zwi nga fheli, zwi ḓo dzula zwi hone. A Syria o rali u ḓo dzula na mutsiko. That's why ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri dzithavha dzi a sudzuluwa. Hallelujah. Zwino kharali dzithavha dzi tshi dzula dzi hone, thi hu na tshifhinga tshine dza ḓo sudzuluwa, ra tshimbila nḓilani yavhuḓi, ra dovha ra gonya zwikwara, ra dovha ra tsa. Zwine zwa amba zwori a hu na uri ri tshile ri si na mitsiko. Ni nga ṋana to dzhia break na vha na vhegenyana no takala, mara ke tsona next week ni ḓo ṱangana na tshiṅwe tshikhukhulisi. Hallelujah. Kheso vhana vha mukala ri ita ri tshi dzhena na kerekeni. Hafha ri na Syria the community. U to pfala zwori ndi mutendi. Ndi mutendi Syria the community ngori ndo vha nda muwana a khou lidza na keyboard hafha ḽa korwa kha vharendo, nda to zwi pfa zwori a khou vhuya xela na key na nthihi. So kho ḓo ri vhudza nga vhoḽa nga wa dia kana to lidza kha vharendo fhedzi. Habe huna vhathu vhane vho to krema kha vharendo fhedzi vhutshiloni havho hoṱhe ku zwi. Mara muthu a kona u lidza kha vharendo ndi pfa uri nedzi dziṅwe dzi nyimbo dzi vha dzi lula ngori ina khilinzhi. Ina khinzhi. Ina khinzhi ende huna nyimbo dzine dza to ṱoḓa 1 2 na 3 fhedzi ende nnzhi. So na vhuya na kona kha vharendwe na bva kha dzi minor na ḓivha 1 2 3 4 5 na vhuya kha 6 na vhuya ni a kona. So nga iṅwe nḓila zwi amba uri Syria o dzula wa kona u vhudza muthu ane khou mu lidzela beat uri hafha pangani tshilidzo tshi ri tsa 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 tsa, kana u soko lidzela beat ya siho Syria soko ḓa ngo i namela. Kana ndi thoma nda i thetshelesa like ndi nga si tou fanyisa keyboard na zwithu zwa studio ngori ndi nga si fanyise kha vharendwe na maḓirumba kana kha vharendwe na vhusiwana kana na Judas kana mihwalo, like thi koni u zwi controla kana u ḓivha uri u khou ṱangana mini nga nge. Mara nda fhiwa keyboard kha muzika wa kerekeni ndi a kona. Hallelujah. Kheso vhana vha mukala ri kha ḓivha na Syria the community fhano kha music lyrics essay track number 2. Ri khou fhirela phanḓa hu sina nani vha pfe zwori Syria the community o ri farela zwifhio, muimbi wa vho riṋe, mukhuwa wa vho riṋe. U ḓo ntsia na phonzo. Are you an artist and you want to book studio session, or you want music lyrics essay to publish your music, or you are a business owner and you want to advertise your business? Feel free to contact us on 063 001 8934 or email info@musiclyricssa.co.za. Judas, Nikori Mufaren, Judas, Kechochi Faren, Judas, Nikori Chifaren, Wana Nikori Chompe. Kezo bana wa mkala Judas Chifareni Chompeta. Hupfi muimbi haimbi fhedzi, muimbi u vha a khou imba zwithu zwine zwa khou itea shangoni, kana muimbi a vhaisiwa nṋe ri ḓivha zwori u mbo ḓi ya studio a mbo ḓi imba muthu mune bado mukhakhela hu khou iwa studio. So Judas ndi nnyi? Siria. Okay, ndi nga to amba uri sa izwi ndo amba uri nṋe sometimes ndi a imba nyimbo hu sathu itea zwithu zwa itea, like ho luimbo ndo lu imba before mathada maṅwe enda vhuya nda ṱangana nao kha social media. Okay. Like ndo to vhona bono, ndo ndi nga ḓiri ndi bono. And nda ndi khou vhona the group of people vhane nda khou tshila navho vho ndzhigela zwithu zwa thoma u sokou tou vhilingana, heḽia bono ḽa ḓi continue. Then nda vha ndi tshi khou wana beat, ndi tshi wana beat nda namba nda ṅwala nga hezwo. Ho luimbo na lusedza na date ya hone yo bva before iṅwe trend ya vhuya ya itea yo tshinywanyana dzina kha social media, yo bva before heyi nyimbo yo bva before ya vha na maipfi ono ri ndo vha ndi sa kholwi nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni ḓo vhuya na mpheṱa. Murahu ya ri vhonani khe vhaḽa vha khou ṱoḓa fame nga dzina ḽanga ngori vha amba nga nṋe, ende ndo vha ndi sa kholwi uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni ḓo vhuya na itani na mpheṱa, ende mufareni Judas ngauri o itani o mpheṱa. Mara hezwiḽa zwithu zwi sathu itea ha fhela ṅwedzi na hafu luimbo lwo hezwiḽa zwithu zwa itea, vhathu vha zama u amba kha TikTok vhane a vhathu vha vha sathu to lu dzhiela nṱha, vha ri no this song yo bva ngori ni khou goḓa this person. And I screenshot uri ho luimbo lwo bva lini, nda screenshota na fhethu he nda performa ndo lu performa na hafha Univene hu na iṅwe event nda lu performa before heiḽani issue i tshi itea. So vhathu vha mbelieve ndi tshi ri hezwi zwithu ndo zwi imba before hezwi cause nda ndo zwi vhona. So zwa ri khou dovha ra vhuyela ngei zwo ri Siria the community u a imba zwithu zwine zwa nga vuwa zwi tshi itela matshelo. Ndi zwone hezwo zwithu, ndi zwone. So Siria kha ri vhudze hafha o pulana u ita mini nga Judas hetshi tshine a khou tshimba? Tshine nda khou tshimba uri ndo pulana u ita mini ngatsho, a huno uri ndi to funesa uri ndi tshile ndi natsho, ngori pfi ḽa Mudzimu ḽi ri u mpha zwiḽiwa maswina o lavhelesa. Kharali nṋe nda nga tshila ndi sa ṱoḓi Judas tsini nanga, Mudzimu vha tshi deka ṱafula u ḓo ṱalela nnyi? Duri ene a tshi khou ḽa maswina. Habe Mudzimu vha na tshiṱongisa. Hallelujah. Ni ngo kona mpfisa. Mudzimu vha na tshiṱongisa navho ngori vha ri ndi ḓo ni fha zwiḽiwa maswina o lavhelesa. Arali tshi nga thudzela kule, yes, I don't want to live with the enemies. Mara a thi ṱoḓi dzi enemies dzanga dzi sa vhoni progress yanga. Ngauri ndi ḓivha uri ndi vhone vhaṱaleli musi Mudzimu vho ntekela ṱafula. That's what I know. Vhonani khevala vhaṅwe. Vha khou ṱoḓa fame nga dzina ḽanga. Ndi zwezwiḽa zwo iteaho kha TikTok uri they talk about me because they want likes. They talk about me because they want fame. Mara fame vha khou i ṱoḓa hani zwavhuḓi? Nga kha dzina ḽanga. Nga kha dzina ḽawe. Yeah. Vhonani khevala vha khou amba nga nṋe. Vha khou ṱoḓa fame. Ndo vha ndi sa kholwi uri inwi nine na khou amba nga nṋe nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni ḓo mpheṱa. Ndo vha ndi sa kholwi ra khou ḓa khayo hafho ḽo ri tshi itela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ni ḓo ita ni ḓo mpheṱa. Yeah. Okay. Kheso vha mukala vhana vha mukala ndi khou ḓi zwi pfa. Siria kono ḓa straight to the point. Na nṋe ḽa track nda tshi dzhia nga ri ḽa track yo bva nga murahu ḽa issue. Mara for now na musi ndo fhinduliwa. Track ila yo bva nga murahu musi yo bva issue ila isa tuite. So vhana mukala ni songo tshima tshi zwifha tshi ri he Siria o imba muthu a khou imba mini, a si zwone. A ri tshi tshimbila ri tshi zwifha, ene muṋe u khou to amba uri o ṅwala luimbo dzi issue dzi sathu itea. And nṋe ndi khou mu believe se hezwi o vhuya amba zwori and ndi tshi khou lu practice luya luimbo, nda ndi khou lu practice bathroom, holani muthu ari lu khou ita nga maanḓa, lu khou ita nga maanḓa. Ra ḓi ra lu recorda, ri tshi lu recorda nda ndi naye muthu wa hone u tou vha na vhuṱanzi uri zwo itea before a ḓi lu recommend yo this song this song ya heyi nyimbo heyi noni, u tou vhona uri ngori ri vhathu vha ṋama a ri vhoni zwa phanḓa. Na nṋe ndi nga vha ndi tshi zwi vhona mara nda si zwi dzhiele nṱha, nda soko vhona uri maybe ndi zwithu zwine ndi khou tea u ṅwala ngazwo, mara hezwiḽa zwithu zwi tshi vho itea ndi ya kholwa nene o zwi ḓivha uri matsina ulu luimbo lwa lu khou ḓo swika kha issue eyi na. So and muthu wa tonga u khou tou profit or and dzi fene dza dzhionga abe dzi fene rine ri cheki zori luimbo lwa tshikale ri cheka luimbo zori lu khou trenda nga tshifhinga ḓe kana lu khou ri mini o kompensesa ndi zwone. So muthu ana khou fheṱiwa u vhonalisa hani kha ḓo tombudza ari ndi tshi khou fheṱiwa kana a tshi khou pfa uri u khou fheṱiwa ene o tou vhonalisa hani muthu u vhona nga nḓila ḓe uri nṋe ndi khou vhona ini uri ni khou fheṱiwa kana wa vhona zori nṋe ndi khou mu fheṱe ene ndi u kompensesa zwi a konḓa hezwo ndi nga tshila na inwi 3 years yoṱhe ndi khou ni fheṱa kana inwi ni khou mpheṱa nṋe ndi sa zwi ḓivhi ni kona u mpfesa ya zwi a konḓa zwavhuḓi zwi a konḓa uri ni zwi vhone uri muthu u khou ni fheṱa mara u a fhedza o zwi vhona mara ni a fhedza no zwi vhona uri muthu u khou ni fheṱa mara kha ḓo to mbudza thi ri khou tou sola vho Syria the community okay Judas tsho mu fheṱa hani hani afho ndi nga ri Judas tsho mpheṱa nga nḓila ya uri ndo ya nda swika he nda trenda nga zwithu zwine na nṋe a thi khou zwi pfesesa mara ri nga si to dzhenela khalo ngori fhano thi khou ḓela zwone ri songo dzhena khalo ri songo dzhena khalo u khou to amba zwezwo uri zwa amba uri ho vha na issue ye ya trenda nga maanḓa kha social media a to fheṱiwa nga muthu wavho o muthemba ndi hezwo khezwo vhana vha mukala ri khou ḓi zwi pfa zwori tshine nda takala nga nyimbo dza Syria nyimbo dza Syria dzi a amba nga maanḓa ende nyimbo dza Syria dzi imbiwa nga zwithu zwine zwa vha zwi khou itea zwiṅwe zwi vha zwi sathu itea mara zwi ḓo fhedza zwo itani zwo itea ndi khou zwi pfa ndi zwone zwiṅwe zwi vha zwi sathu itea mara zwi ḓo fhedza zwo itea so ni vhone vheiwa afho uri ni tshi khou tshila na Syria ni si vhe na mukhakhela ni si vhe na mukhakhela kana ni si vhe na humbulo mukhakhela nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ngauri u ḓo bvisa track ndo wana track yana khou bva zwino ine ni sathu mukhakhela na wana ḓuvha ḽine ḓo mukhakhela na wana track ya murahu hangei i tshi khou amba ngezwo zwithu zwa ḽeḽo ḓuvha khezwo vhana vha mukala ri tshe na Syria the community muimbi wavho riṋe ane ra mu funa nga mbilu dzashu roṱhe muimbi wo no funiwa nga shango ḽoṱhe muimbi a ri na dzi like dzo no fhira dza vhathu vhoṱhe ya ri tshe kana Syria the community muimbi wavho riṋe ramiswaswo vho riṋe kana o zwilisha Ai singo zwilisha ndo to zwi mara a tsha zwi vhona to amba ngo nṋe tsha ṱanganesa na dzi comedy dza Syria ndi a kholwanisa ṱangana na dzi comedy nko ṱangana na dzi nyimbo keso hezo ndi o ḓa hone afho ndi khou ṱanganesa na dzi nyimbo ne dzi nyimbo dza muledza wa vhathu vhane vha ḓivha sa dzi comedian thi a si kanzhi vha tshi nga ḓivhela upfi vha nga bvisa nyimbo dza muledza so hu soko ḓivhela upfi vha ḓo vha khou bvisa nyimbo dzo seisa dzi nyimbo dzine u ḓo ri a tshi dzimba ha vha khou seiwa o khombisa tsho ita uri ene a sa vhe a khakhana ḽiṅwe ḓuvha a imba nyimbo dza miswaswo ndi mini a imbe nyimbo a focus kha nyimbo dza milaedza ndi mini zwavhuḓi vhuḓi ndi nga tou uri naho ndo vha ndi kha comedy nda ndi na video nnzhi dza milaedza to vhona uri milaedza yone ya nḓila yo seisa that's why ndo continue na zwezwiḽa zwa uri heiḽa milaedza kha ndi pfukise nga kha music. No, okay. A zwi khou pfala. So Syria kha mbudzi hafho ne vhunzhi ha vhathu kana vhunzhi ha dzi artist vhaṅwe vha khona ndi tshi vha vhudzise dzi mbudziso vha khona vhaṅwe vha ḓi amba zwiṅwe vhaṅwe vha ḓi amba zwino mara Syria ndi muthu a re na muthu ndi muthu a re kha relationship na muthu ndi khou vhona na ring hafho noni a ri ndo to sedza zwavhuḓi Syria uri munhu u khou penya Syria the community u khou penya. Ya nṋe ndi na muthu kha vhathu vhane vha tevhela social media yanga vha ḓi mu vhona muṅwe munna mutsheno tsheno fhira vhathu vhoṱhe vhane nda khou vha vhona fhano. Na ene u kana u khou shumisa zwiḽa zwithu zwa ndo mu wana o ralo. O mu wana o ralo and anya gumu engedza. A thi khou ṱoḓa mu engedza. Okay. Okay. So ene zwa mbori ri khou tenda uri Syria u kha relationship. Ya ndi zwone. Ya muthu wawe. Ya. Abe ndi a zwi tama zwa zwithu zwine wewe na vhane khou zwi ita ndi uri na wana no matcha na zwithu zwiambaro zwa masole. Ndi a zwi tama nga maanḓa. Ndi a zwi tevhelela nda ri Syria ho vhuya Zuba nda cheka nda ndi a mutevhela Syria. Muimbi wa riṋe ndi a mutevhela anga a tshi tovha sa zwiḓivhi mara nṋe ndi a mutevhela. Ho vhuya pfhi Syria why a sa tsha posta khotsi ya vhana u khou ḓi sumbula ti. Oh ya. So Ndi nga to ri kha vhathu vhoṱhe kana khotsi a wana wo tori Siria ndi sa tsha mposta mani sa tsha muthu wanga a sa tsha mposta kha social media a sa tsha mposta na luthihi. Zwine zwa vha hone ndi zwa uri social media riṋe sa vhaimbi thi ri a ita uri lese ri vhe ri tshi khou phusha zwithu zwa vhoriṋe zwa dzi nyimbo ndo rali ndi vhe ndi khou phusha mapfura lese ndi fhedze 2 months ndi si khou posta relationship yanga not uri nṋe na munna wanga ro litshana kana hu na nndwa vhukati. Hu vha hu si na nndwa vhukati, zwi vha zwi khou bva kha uri nga tshetsho tshifhinga nṋe ndi khou phusha mini. Ni wana uri I'm not dating for people. Zwavhuḓi vhuḓi nda ndi khou tou kaidza lunyadzo ngori vhathu vha tshi mbona uri uyu muthu una munna na mini zwoṱhe ha vhona uri ndo fara type dzavho, ndo fara type yavho nga iṅwe nḓila. Zwino nda ndi khou tou muisela u tou kaidza lunyadzo uri ni songo ndzhia zwiṱuku, ndo fara type dza vheiwa hafhanoni ndi naye khoyu. So ndi si to ngori thi datele social media I can even forget uri thingo posta muthu wanga. Okay, mara khotsi a vhana a vha pfi vha na problem musi Siria a tshi ita a tshi hangwa u posta miya vhana. Ha pfi na problem na luthihi, cause nene wa mposta ende nga maanḓa wa mposta nga maanḓesa o to vha tshi no a thi to na ene hana problem uri na nṋe thina problem uri if a khou fhedza vhege mbili tharu a si khou mposta ndi pfa uri ndi na no ri tshi zwino lufuno lu bva mbiluni, lufuno ndi vhanzhi vho no khou postiwa kha Facebook mara vha sa khou funiwa. Na ri zwi ḓivhi, a zwi ḓivhi. Ndi vhanzhi nga maanḓa. Vhathu vhanzhi vha postiwa vha sa khou funiwa. O confessa thi. And na musi vho zwi ḓivha kana? Okay, yeah. O zwi ḓivha. Vho zwi ḓivha zwone. Ndi zwa ndo khou mara kha mbudzi hafha Siria thi. U kha relationship ila ya serious. Or Siria ndi muthu ane a kha ḓi ri nṋe ndi kha ḓi guda muthu wanga, na zwone a zwi ngo khakhea. Confessa thi. U guda muthu ndi zwone zwa ṱoḓea. Confessa thi. Kana Siria ono gudesa muthu wawe ono mufhedza. Confessa thi. So Siria ndi uḽa muthu zwino o dzhena kha relationship nga muvhili woṱhe kana Siria u tshi tou ri mulenzhe. Zwavhuḓi vhuḓi ndi nga to zwi amba nda ri nṋe thi ngo dzhena nga mulenzhe, ndo dzhena nga muvhili woṱhe. Ndi kha serious relationship ine a i dzinginyei. A i dzinginyei, ndi koni betshela. A i dzinginyei. Ndo ri kana ḓa maḓumbu muku a ḓa mini a ḓa zwi mini a ḓa misevhe a ḓa mini, relationship yone i ḓo dzula yo tou the. I ḓo dzula yo ima cause a thi roṱhe ri a ḓivha zwine ra khou ṱoḓa. Ende ngoho ndi uri a huna relationship i si na mathada, ri a ḓivha na mathada. That's why hu na the word solve. Ndi ngori mathada a hone a tea u itani u solviwa. So a thi khou dzhola na muruṅwa wa ṱaḓulu nṋe, ndi khou dzhola na muthu ane a nga ḓi vuwa o fasa muṅwe matshelo ende thi nga mulitshi no zwo ralo. Mara ene a kha ri khotsi a vhana vha vuwa khamusi vho fasa muṅwe matshelo a nga reactisani. A thi nga mulitshi, a thi ndi khou amba uri a songo fasa na nṋe ra songo faswa nga vhavhili. I mean ene khou ri badani a ri jakadaka. Thulana na khotsi a vhana khevha vho fasa. Ndo muṱaṱaisa ri domba yone nga founu. Siria. Ndi a ṱoḓa u shonisa munna wanga nṋe phanḓa zwiḓela. Vhasidzana ni ndo let me tell you something. Vhasidzana ni ndo ḓi dzheniselisa maṱo. Nṋe I won't even fight. Cause ndi a zwi ḓivha zwori ndi main. Ndi vhilela mini ngori ndi main, ndi wa hayani uḽa ni ndi wa nnḓa. Mara Siria, Siria. Roko a ri to amba vho kha ngoho Siria thi. Ndi khou amba ngoho. A ri wana khotsi a vhana khevha. Yes. Vho fara side chick nga tshanḓa. Nga tshanḓa. Ende ni khou thula na so. A ḓi to fhira ri hello. Ndi khou betshela no ndi soko to thula na so. A tshi tovha kana a khou to mukhisa goloi. Ndi khou ni betshela, ndi nga si litshe munna, ndi nga u litsha munna nga nṱhani hezwo kana u lwa nga nṱhani hezwo thi. Let me tell you, u lwa na munna wanu nga mulandu wo uri nga maanḓa phanḓa a side chick ni khou ḓi nyadzisa no ḓi tsitsa tshirunzi inwi muṋe wazwo ende ni ḓo shonisiwa more. What if ananga side chick nga tshetsho tshifhinga o bva inwi a tshi ḓivha uri inwi u ni muthu wawe wa hayani wa solvea na inwi ni khou kona u zwi vhona. Khwine ndi u pfukha ni ḓo feisana na munna waṋu hayani ni vhavhili. A ni ḓi dzheniselisi maṱo na ḓi wisa tshirunzi. Zwi ḓi fana mvula iya na hoṱhe una munna sa tshithu ni khou dzhola na muruṅwa. So ene kha ḓo ri vhudza fha Siria the community wa vho riṋe ene u ima na vhathu vho no abuser vhafumakadzi kana ha imi nazwo u ya nga ene wa ima u artist yo no ima na vhathu vho no abuse vhafumakadzi kana u abuse vhana kompensesa wa soko wana ṅwana vha khou soko abuse vha ndi Okay, nṋe ndi nga to amba uri Ri songo to katela uri vhafumakadzi ni nga no dzhia sia ngauri hu na u tambudziwa ha vhanna vhana na vhafumakadzi so zwoṱhe a thi imi nazwo a thi imi khou tambudziwa ha vhanna vhana na vhafumakadzi. Hezwo zwi ya mubora badi Siria ha ṱoḓi no zwi pfa ende ha imi na musi hu khou tambudziwa vhana kana vhanna kana vhafumakadzi ha imi nazwo Siria the community. Ndi ndo ima kha ḽeḽi ḽori a zwi ngo dzudzanea a thi zwi takaleli. A zwi takaleli Siria the community muimbi wa vho riṋe. So anga kaidza hani vhathu vhane vha nga ḓiwana vha khou ḓidzhenisa kha situation ya so yo ita ezwo zwithu zwo bvaho zwa so yo tambudziwa ha vhanna khezwo vhafumakadzi na vhana ndi nga na vhabebi ri to panga na vhabebi ngori huna vhathu vhanzhi Siria a ḓo wana muthu a khou tambudza mubebi wawe we a mubeba khare a tshi hola mundende a wana a khou tea mudzhiela tshelede ya mundende a wana mubebi woṱhe kana mukegulu woṱhe o sala na 100 randa kha mundende wawe woṱhe ene a nga tori mini Siria the community uri kha haye mafhungo sezwi a sa imi nazwo na luthithi. Ndi nga to amba uri sa izwi no ita example nga mukegulu wa mundende ndi nga to uri a ri ṱutshele maitele a vhuyaḓa arali zwi tshi khou ṱoḓa tshelede ri songo to swika hafho ni muthu kho folela mushumo kana a phushe ṱoroli na vhaṅwe. Khezwo aso u khamba ngo Olivia zwavhuḓi vhuḓi Siria uri no kho abuse vhathu ri songo abusana ri tshile nga nḓila yone. So a ri pfukele phanḓa kha luimbo lwa no khou tevhela vhusiwana. Treke keyo ikoda arithechelese. Are you an artist and you want to book studio session, or you want music lyrics essay to publish your music, or you are a business owner and you want to advertise your business? Feel free to contact us on 063 001 8934 or email info@musiclyricsessay.co.za. Yeah, khedzo vha khou zwi pfa na vhone madinga a khou tou welana, madinga a khou welana. Mara holu luimbo kha nyimbo dzoṱhe dza Siria thi nṋe ndi a lufuna luimbo. Ndi lufunela zwa uri holu luimbo lu tou bva a tshi studio ari ndi kha ḓi tou zumbula zwavhuḓi. Ndo lu thetshelesa a khou tou luimba thi zwino vhathu vha artist nnzhi dzi a thoma dza imba for vhathu vha studio vha sathu lu release. Mara nda vhona ula luimbo a khou tou bva lu posta kha TikTok. Nda wana lu khou gidima luṅwe khari ndi khou zwifha u ḓo ri ndi khou zwifha. Nda wana lu khou gidima luṅwe lu no dziselwa lu khou ita zwa maimiwa lu khou gidima sumbedza uri luimbo lwo kwamesa vhathu. U khou mpfesesa thi? Na nṋe lwa luimbo lwa nkwama nga maanḓa. Lwo nkwama nga mini na Siria. Nga murahu ha musi holuya luimbo lwo bva ri khou thoma zwino ri khou ḓo thoma u hanedzana Siria. Lwo bva nga murahu musi ho itea iṅwe situation kana ho vha hu na mafhungo ane a khou gidima gidima. Ndi zwone. U khou mpfesesa thi Siria. Ende Siria nṋe o mmbudza zwori ene ha imbi nga murahu musi hu na situation ya so kompensesa thi u imba zwithu zwa kona u itea nga lini. Ndo swikela he nda amba kharani kha ḓi to zumbula zwa murahu ndo ri ndi a imba na nga zwithu zwine zwa khou itea tshetsho tshifhinga. Ya ndi zwe nda zwi amba zwone. So Siria u khou nyanga mbudza zwori zwino helu luimbo a tshi luimba ho vha hu zwithu zwine zwa khou itea zwa tshetsho tshifhinga. So anga tori vhudza nga nyimele yawe ine a khou i amba o vha khou amba nyimele yawe i to vha hani. Zwavhuḓi vhuḓi holu luimbo mathomoni luri nnḓu ya muvhuso ndi khou i dzula mara nṋe a si yanga ndi ya miyanga ende na tshinari tsha muvhuso ndi khou tenda ndi khou tshi dzula a si tshanga. Ndi tshifhinga tsha musi vhathu vha tshi khou amba nga tshinari tsha hashu nṋe myself ndi bva tshinarini ndi dzula tshinarini na musi ndi tshi ḓa kha interview ndi khou bva tshinarini. So ha swika hune ho vha na issue heiḽani ya musi ndo vha ndi sa khou dzula hayani ndi tshi khou dzula Polokwane. Then nda decide uri ho no vha na zwikandela mara zwi sithu swika hune zwa ḓa kha social media. Nda decide u dzula tshinarini tsha miyanga nda si tsha humela hafhaḽa fhethu. Hezwiḽa zwithu zwi tshi sala zwi tshi ḓa kha social media zwa zwi khou ḓa ngori zwa zwo no thoma behind. Zwi amba uri hezwiḽa zwithu so vhathu vha bulana ngazwo hezwiḽa zwithu zwori nṋe ndi dzula tshinarini nahone ndo guda danoni Polokwane. So ndi zwithu zwe nda pfha uri zwi khou mbavha lwa tshetsho tshifhinga. Then I decided to u ṅwala luimbo uri Nṋe hetshi tshinari a si tshanga, tshi tou vha tsha miyanga, na u vha madzinani anga tshi madzinani anga. Nṋe zwanga ndi khou zwi imaimela, ndi khou sweta, ndi khou rekhoda vhusiku na masiari studio, ndi khou giga because ndi khou ṱoḓa zwine zwa vha zwanga. Yanga vha yanga nnḓu ndi ḓo i fhaṱa, naho zwa lenga ndi ḓo itani. So ndi tshi khou tika na vhathu uri vhusiwana mawe a si anga. Hu na vhana vhanzhi vhane vha khou buliwa zwikoloni kana fhethu ho fhambananaho uri vha dzula zwinarini, vha dzula mikhukhuni na mini zwoṱhe, mara kha vha tende vha phushe vha tshi ya phanḓa, vha hanedze uri hezwiḽa zwithu a si zwavho, zwavho zwi better. Zwa vhabebi ane ndi vhone vho no tou shandukisa mini heiḽa nyimele. So u pfala Siria the community holu ya luimbo a tshi luimba, ndi tonga ndi a muvhona zwori mbilu yawe ya i khou vhavha. Na zwino i kha ḓi vhavha. Na zwino i kha ḓi vhavha? Uri Siria the community ri khou amba na artist ine a i thu fhola kha zwithu zwe zwa itea kana kha iḽa situation. Zwavhuḓi vhuḓi ndi nga tou ri ndi khou tshila ndi kha trauma ya hezwiḽa zwithu zwo itea. Ndi nga si tou ri ndo zwi hangwa kana nda pretend ungari a zwi nkwami. Zwi a nkwama ende nda ri ndo hangwa ndi ḓo ndi khou zwifha. So Siria ene ha believe khou hangwela. Not hu na phambano vhukati ho hangwela no hangwa. Hu na phambano. Hu na phambano. Mara are nda hangwela nda sa hangwa zwi sumbedza uri a thi ngo hangwela. Ni vha ni songo like ndi nga si tou ri thi ngo hangwela ni. That's why ndi songo ri vhathu vho mbudzo hezwiḽa zwithu thi ngo vha hangwela. Ndo ri zwe nda itiwa zwone a thi thu hangwa. Tshilonda tshe tsha vusiwa mbiluni yanga tshi tshe hone a tshi thu itani, a tshi thu fhola. Not uri ndi khou tshila ndi na mbiti na vhaḽa vhathu. Hezwi ndi tshi ri a thi thu hangwa zwi khou nṱuṱuwedza mo uri nṋe ndi shume ndi tshi ya phanḓa uri ndi kone until ndi tshi bva hafhaḽa tshinarini. I want to rest. Ndi ḓo shuma u swikela ndi tshi bva nda shandukisa iḽa nyimele ya tshinarini. Ni khou kona u mpfesesa? Not uri thi ngo hangwela ni. Siria mara u tendela kho hangwela. Ndi a tendela kho hangwela. Ari vhutshilo kha vhuye phanḓa. Kha vhuye phanḓa. So Siria the community a thi ḓivhi zwori ndi ḓovha ndi khou tou dzhayana, mara Siria the community ho vhuya trenda iṅwe nnḓu, Siria the community o ima phanḓa hayo. Vhathu vha commenta zwine vha khou commenta zwone. Vha khou commenta. So ni nyongo ḓivha zwori kani Siria o mbo ḓi wana nḓila yori ene a thome zwithu zwawe. Zwavhuḓi vhuḓi ndi nga tou ri nnḓu yo trendaho vhathu o swikelela he vha vhona ungari heiḽani nnḓu ndi yanga cause na nṋe ndi khou fhaṱa double story, mara yanga a thi thu i posta. Then vha ḓivha uri ndi khou fhaṱa double story naho ndi sa tou i posta, nda ya nda bvisa video phanḓa ha nnḓu ya munna wanga nene u khou fhaṱa double story. So vhathu vha dzhia ungari heiḽani ndi mini, ndi nnḓu yanga. Ndi hezwi nga ḓuvha ḽa vhuṋa vhathu vha khou sokou ri congratulations. Ndi hezwi ndi tshi kona u bvela khagala nda ri thi tsha pfesesa congratulations dza vheiwe. Ngori heyi nnḓu ine na khou i vhona ndi khayo a si yanga, ndi ya munna wanga. Okay, tsho ita uri a fodwe phanḓa heiḽa nnḓu ya vhathu ene a songo fodwa kha A si phanḓa ya nnḓu ya vhathu, ndi phanḓa ya nnḓu ya munna wanga. Ndi muḓi wanga, u tou vhona uri a si muḓini hange hune nṋe nda khou fhaṱa. So I've got a right ya uri if ndi nga ḓima phanḓa ha tshigubu ndi songo zwi vhona uri hu na tshigubu on the background kana phanḓa ha tshibianana tsho sokou tou posisa zwiṅwe vhathu vha tshi talela. Ni ngo kona u mpfesa, zwi bva khori ndi khou nyaga u dzhia elo ḓuvha ḽine nda khou dzhia ngayo founu ri tshi sedza tshedza tshi khou bvesa tshi nga gai. Ndi kale ndi na munna wanga ende ndi kale from the start na heiḽa nnḓu thi thu vhuya nda vuwa nda i posta, mara heḽia ḓuvha zwa sokou itani, zwa sokou tou itea. Ende ri khou lavhelela zwori na kha yawe zwi ḓo sokou itea ḽiṅwe ḓuvha a ḓi posta. Ndi khou pfa uri ndi nga si tou uri ee kana hai. Habe vhathu vho lindela u vhona nnḓu yawe ḓuvha. That's why o checka. A cheke dzi comment dze ḽia ḓuvha. Na nṋe ndi nga ndi muṅwe wa hone we nda commenta congratulation ngori tshi tsha ita Siria o soko posta ri hwi. Like vhathu vha thoma jambela mara ene o vha na reason nazwo. That's na reason nazwo. Hai, a ndi tshiri why ana reason nazwo khafi. Ana reason nazwo nga murahu musi miri o posta soko hwi. And a khou ḓo uri vhathu vha khou ḓo commenta uri mini. Asone? Hai, nda ndi sa zwi ḓivhi, nda ndi songo zwi checka. Ende habe a si u thoma riṋe ri tshi posta ri kha heiḽani nnḓu. Nṋe ndi khou ri vhathu vha khou checka na dzinthu dza murahu na kha account ya munna wanga. Ri a ḓi posta na musi o mphaṱela stage team sa zwo ndi artist kha iḽa nnḓu na stage tshine a vhona uri ndi ḓo vha ndi khou perfumela khatsho kharali ndo ḓi hosta something. So kanzhi ri dzhia ri nṱha stage ende u vhona background ya heiḽa nnḓu. So ha u si u thoma. Zwa amba nga iṅwe nḓila. Ha si u thoma, to vhona uri vhathu ḽeḽia ḓuvha vho to sokou tou thoma u zwi dzhiela nṱha. O bva muri vhathu vho dzhiela nṱha ḽeḽia ḓuvha ḽe ene a posta. Mara ndi kare tshi ḓi posta na dzi video. Vha ṱanganisa mafhungo situation ye ya vha i khou itea murahu nyana kha musi maḓuvha o fhiraho vha pfa ngari Syria heiḽa nnḓu ya i posta ndi yawe. Masiko yawe i hone yana khou itani yana khou fhaṱiwa ende ya double mini. Vhathu vha khou ḓivha zwavhuḓi vhathu vha khou ḓivha uri Syria the community u khou fhaṱa nnḓu ende ya double story. Ende ndi zwone. That's why vho ṱavhanya vha conclude heiḽa ya double story uri maybe ndi yone. Ende a si yone. Okay, yone i hone. Yone i hone. So mara Syria adfesesi ngori Syria o mbudza uri ene u kha relationship ine o to dzhena zwoṱhe na milenzhe na ṱhoho. So why ni tshi khou fhaṱa nnḓu nzhinzhi muṅwe a na nnḓu yawe ndi ya khou zwone nnḓu i madzinani awe yena khou fhaṱiwa zwi. Ndi khou fhaṱela miyanga. Oh, u khou fhaṱela miyawe. Uri vha dzule zwavhuḓi vha awele tshinari. Okay. Not uri ndi khou fhaṱa tshitentsi tshanga thungo na munna wanga u khou fhaṱa tshitentsi tshawe thungo. Fela Mudzimu ḽi ri wa mufumakadzi u ḓo swika tshifhinga tshine a ḓo ṱutshela vhabebi vhawe a ya a nambatela munna wawe. Zwino nṋe ndi khou nyanga u nambatelana na munna wanga lwa tshoṱhe ndo sia ndo ita something hayani. Okay, so arali zwino a swika tshifhinga tshine vhewe na to nambatuluwa ene khou vhuyela gai hayani? A thi kholi uri ndi nga nambatuluwa. No. Ara a zwi konadzei ngori u to amba ngoho kharali muthu one to dzhola na nṋe ri to renga energy drink ra isa phanḓa. Ro no lengesa kha vhutshilo a ri khou ita hezwo. Ho no lengiwa. Ri ḓo renga super glue. O netaho u khou shumisa energy ya muṅwe. Hoyo o netaho. Kha ro neta wa munna ndi khou to mu rengela energy drink ndi khou pfa uri ro no lengesa. Ho no lengesiwa vhutshilo. Hai thi tsha ita hezwo. Okay. Ndi khou ya gai? U khou humela hayani. U itani? U dzula hayani. Hai tshifhinga tshanga. So Syria one khou nyanga u mbudza uri ene boyfriend yawe ndi yone yo thoma vhutshiloni. Ha a si yo thoma mara ndo ḓivhudza khaye. Mara na nṋe vho fhiraho sa khou ḓivhudza khavho. Vhafhio? Ha vho fhiraho. Hai nda khou tou tamba. A huna muṅwe muthu wawe ya mupropose wa uri a tou ri ene khou nyanga u mu mala kha relationship dza murahu. Ndi khou amba uri nda ndi sina ndavha. Kana o no tou pfa uri ish ndo no tou vhaiseswa vhutshiloni kana ndo no tou vhaisa vhathu. Zwavhuḓi kharali no wana husband material ni tshi dzi compare na zwi boyfriend hezwinoni zwa vho class zwe na vhuya na dzhola nazwo. So ni a kona u zwi vhona uri ani thi tsha nyanga u humela murahu ni nga si ye Egipita na ri no no swika Kanana na dovha u humela Egipita. So mara somori arali a sa nyanga u humela murahu kani ene that's why tshiri kana a to wana munna wawe a nga si mulitshe a khou ita so kana u khou sheva uri a mulisha ish munna wawe u khou mulisha u ḓo humela kha dzhakalasi kana u ḓo wana dzhakalasi a tsha wana houḽa muthu. Ndi nga tori ha litshiwa. I mean ene a litsha boyfriend yawe khamusi ḽiṅwe ḓuvha o mu wana o fasa. A si yone reason ine nda nga mu litshela yone maybe zwiṅwe not zwo fasa. So fasa upfi fasani a huna problem. Not uri fasani a huna problem mara ndi pfa uri zwi ḓi nga ni khou shavha mvula fhano Phiphidi na ri inwi ni khou shavhela mvula ni khou shavha ni khou yo dzula maybe northwest hotel. Na wana muṅwe o shavha hanefha khou shavha heneyo mvula. You go and you stand a chance to be a side chick. Ndi uri ni khou litsha ni khou bva kha vhu main chick because munna waṋu u khou dzhola na ṱuwa na yo dzhola na muṅwe munna wa muṅwe na vha side chick. So life a ina balance. So a ri stick hanefho hune ra vha hone. So Syria u khou ri vhathu lugisani mafhungo kha ri no wana hu na problem a u lugise mafhungo u dzule fhasi hu solve. Hu na thaidzo kho lugisa mafhungo. A huna thaidzo. As long as hu so ruwa muthu, as long as vhathu vha khou tou vha hu. Nṋe thi ngo amba ḽo urwa. No, I mean ndi khou amba uri as long as hu sa khou abuse muthu. Na lelo thi ngo amba zwo abuse. Yeah, zwi khou ambiwa nga nṋe zwo uri as long as mara vha khou ambela vhone. Ndi khou ambela vhathu vhoṱhe uri kha relationship. No, thapfe. And I know uri khamusi muthu wa the way muthu wa nda mu ḓivha ngaye kana zwine nda mu monisa ngaye. Muthu wa ndi muthu a nzwifhulwe kha ri ndi tshi khou zwifha. Muthu wa ndi muthu ane a dini. Ndi muthu wa ndi mu vhona a muthu ane o fhumulesa. Kompesesa thi u ya nga nṋe ndi tshi mu vhona gai. Na kha social media ndi tshi mu tevhela ndi mona a muthu one o dzika. Kompesesa and a thi humbuli muthu wawe nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha a tshi nga musema ene. Kompesesa thi. Nga nḓila ḓe ni khou amba zwithu zwa movie. Ngauri if a relationship and a huna muthu a sa kwati. No, a huna muthu o fhumulaho kharali o khakheliwa. I know uri a huna muthu o fhumulaho. Mara ndo rali huna zwithu huna maipfi a kharali ndi khou amba na mufumakadzi kana ene o rali a tshi khou amba na khotsi ya vhana. Huna maipfi ane a tou zwa uri naho ndo kwata hani hafhanoni a tshi tou ita mini a tshi tou swika. Ndi khou zwifha. Okay, ndi khou zwifha na. Vhudzisela Kha Ndi khou zwifha na. Ni khou amba ngoho. Ni nga ni khou amba ngoho kha side yanu. Oh, not kha side yawe. Ene u swika ṅwana huṅwe arali o kwata. Ndi nga si to amba hezwo ni vha no dzhenelesa kha dzi. No. Ndi a ḓivha zwo ni khou swika kha point ifhio. Yori ni khou nyanga u ḓivha dzi weakness dza munna wanga. No. Kana dzi weakness dza nṋe ri na mathada. No. Kha pfi zwine nda khou amba zwone. Nṋe ndi khou amba zwa uri hu na fhethu hune muthu wa munna athi ri khou tendelana musi o kwata ha to swika hone. Hu na fhethu muthu wa mufumakadzi musi o to kwata u a to uri mini a thi swiki hafho. A si zwone. Ndi zwone. Ndi zwone. Ndi zwone. Ro khou fhirisana khezwo. Ri khou fhira. Okay, a ri fhira. Khezwo vhana vha mukala ndi Siria the community vha zwi vhona zwa uri a Siria ha sokou pfuka fhethu hune ha khou pfukisea zwavhuḓi. Ndi muimbi wa vho riṋe wa ṋamusi mupfhu wa vho riṋe. Yeah. So kha ri vhudze hafha noni Siria nga product yawe. Hu nga vhona vhathu vha na khou vhona zwino kana vhathu vha obvious vha khou vhona. So a to ri vhudza nga bindu ḽawe la zwine a ita zwone. A ri vhudze uri na Siria musi vhathu vha khou nyanga u renga hezwi zwithu vha zwi wanisa hani kana ri nga zwi wana hani kana ri musi o rali nṋe ndo rali u khou zwi vhona zwa kana lwa nga lutone ndi khou nyanga u vha mutshena zwavhuḓi vhuḓi. So ndi zwi itisa hani? Hai, hu na zwi sa iti uri ni vhe mutshena. Hu na zwo to add a glow, like hu na glow for men. A ni tsheni thi ni to ita uri maybe ni na dzi maybe khamusi lukanda ni tshi nga no swesa nga ḓuvha like na wana uri no no brima nyana. Ni a kona uri ni shumise aḽa mapfura a ni clean, not uri ni ḓa ni khou tshena ni ḓa ni khakhala yaṋu mara ni khou nakelela lo glow. So u brima zwiḽa zwi vha soko bva kha uri a u ngo tamba kana mini? Hai, ni a vha ni tshi khou tshimbilesa ḓuvhani uri huna uri vhone a vhatambi muhashi. Thi ngori vho brim. Ndi a tamba mara ndi khou amba zwa uri nda khou tou vhudzisa zwa uri Siria the community huna vhathu vho no brima arali ndi sa tambi ndo rali nda swika nda renga product yawe nda shumisa iḽa product yawe ndi sa khou tamba zwi a shuma kana zwi tinaka ndi tshi khou ḓi ita ndi tshi tamba uri zwi kone u shuma zwavhuḓi. Na tshiambaro tshinaka tsho ainiwa. Oh, tshinaka tsho ainiwa. So Siria the community muimbi wa vho riṋe ane ra mufunesa nga maanḓa ene o shumisa ifhio yo brima kana iḽa yo tori ndi khou tou ṱuwa twi straight nda vha ḽivhuru. Yeah, nṋe ndo shumisa extra lightning, which is if ndi khou nyanga u shumisa extra runa tshifhinga tshine ndo to tshena nda to tshena zwa serious thi ngo tshena tshithu hafho ndo shumisa extra. So Siria ndi a kona u dzi control. So muimbi wa vho riṋe u khou nyanga uri vhudza zwa uri hu na ḓuvha ḽine a tshenesa ha vha na ḓuvha ḽine hu na miṅwedzi ine nda to zwi pfha zwa uri ndi khou nyanga u tshenesa. So Siria kha ḓo vhudza ene thi khou mpfesesa nṋe ndi khou ri hezwi zwithu o ḓola thi hu vha ho vhutswuku hawe hu vha ho guma ho rali. A vhu engedzei a vhu dovhe a fhungudzea. Hai, wa engedzea wa fhungudziwa. Sometimes ndi a litsha cause customers dzanga dzi a ri maybe ntswa vha kona uri hai mani Siria kharali ni khou ri izwi zwiḓolo zwa ri tshi zwi renga ra zwi litsha ri humela kha muvhala wa vho riṋe hu si na uri ri khou tshinyala lukanda ḓanu litsha. Ḓanu litsha nyana hu na tshiṅwe tshine nda tou vha brown ndo litsha. Mara thi tendi khou vhuyela kha khalavho ya black. Hu na tshifhinga tshine vhathu ndo vhuya nda ṱangana dziṅwe comment vhaṅwe vhathu vha tshi ri Siria the community muimbi wa vho riṋe u khou kanda a kanda Michael Jackson. Michael Jackson o vha a murema o vha ndi nga to zwi vhuisani heneiḽa khala a swika he ene a pfha uri lukanda lwawe ha tsha ita mini a tsha lu ṱoḓisa zwo rali ofisa a pfha a si free. So Siria the community muimbi wa vho riṋe kani na ene o pfha uri ene zwe a bebisa zwone kana lukanda lwawe lwe a vhisa zwone ha shapho ngalo. Ndi nga to zwi fhindula nga tshikhuwa hezwinoni cause ndi na tholafu. Being black ne? Yes. A zwi ngo khakhea. And to apply the cream or to bleach my own skin is my choice. Not uri I'm regretting being black. Yeah, I'm not regretting being black. Ndi khou to nyaga u tama u ḓivhona ndi kha muṅwe muvhala. Obviously Siria the community a tshi vha mukhuwa kana a tshi sala a tshi vha mukhuwa o vha vhona muṅwe muthu uri houḽa o thoma a black zwino o no vha white. Hai, nṋe ndi nga si tou nda ndo vhona muṅwe muthu. Ni nda ndi khou nyanga u tou experience nga nṋe muṋe ngori obviously vhathu vho swa nga cream hafho vha pink vhathu vha pink mara ene ha pink ene u normal ndi khou zwi vhona so u normal mara muhashi a ri sedze uri a si mayelo bonu manzhi ane vha nga tamba afho nnḓa vhathu vha khou ofhisa. Vhaṅwe vha u tou vhona na tsinga vhaṅwe so ni nga si a zwi ngo tou ḓala uri ni ngo nyango. U vha zwine muṅwe muthu a vha zwone. Sometimes ni ya ri ndi khou nyaga u vha nga heyi nḓila, inwi muṋe ni khou nyaga u ita practical nga inwi muṋe. Ee, ni songo tou vhona kha muthu. Okay. So sa muimbi wa vhoriṋe vho rali, so dzifene dzawe dzo zwi ṱanganedza uri ene dzo zwi ṱanganisa hani. O vhona vhathu vha khou zwi ṱanganedza uri Siria washu o no vha mukhuwa zwino, Siria washu ha tsha vha nga heiḽa nḓila, kana vho musasaladza uri Siria na ḓa na itisa hani uri why no vha mukhuwa, ri ra khou ni funa no tou rala, zwo itisa hani? Vho zwi ṱanganedza. Hu na vhaṅwe vhe vha zwi ṱanganedza na vhaṅwe vhe vha zwi sathula. Mara a thi ngo to u dzhenesa kha uri ndi nnyi ane khou zwi ṱanganedza, ndi nnyi ane khou zwi sathula, cause my life is my life. Yeah. And I live my own life. Ndi si khou ṱoḓa uri ndi dzhielwe decision nga muthu uri kha ndi ite zwifhio nga tshifhingaḓe. Okay. I do what I want to do. So hayani vha tshi vho vhona ṅwana wawe ono vha mukhuwa vho tou ri mini ngazwo? A thi ngo to vhona vha na problem na nthihi. Problem nazwo. Thi ngo to vhona vha na problem nazwo, ngori ndo mbo ḓi vha mukhuwa, nda mbo ḓi dzhia na vharathu, nda mbo ḓi ri vha vha mukhuwa. Dzhiani. Uri na vharathu makhuwa? Yeah. Uri wa ḓivha poste na makhuwa nda vharathu vha vha posta. Yeah, nda to ita na before and after. Samburi na mukegulu zwino vha khou ḓivha mukhuwa musi. Mukegulu a vho ngo dzhena khazwo. Okay. A vho ngo dzhena khazwo. So kha ri vhudze Siria, ri na Siria the community. U ḓo ri vhudza zwori musi ri tshi khou ṱoḓa vha mukhuwa kana vha tshi khou ṱoḓa vha lukanda lwawe lu vhe clean. A si mafhungo to pfi muthu avhe mukhuwa fhedzi, hu pfi hu na dziṅwe dzo no ita uri muthu avhe clean. Vha to vha clean, vha vhe vha glowe, kha u glowiwe. Yeah, so Siria kha ri vhudze zwori musi ri tshi ṱoḓa dzi product dzawe ri zwi itisa hani, ri tshi ṱoḓa dzi nyimbo dzawe ri zwi itisa hani. So ri ḓo thoma kha dzi product dzawe dza business dzine a dzi ita, dzine a hustler zwone zwori ndi ita 1 2 3. So vhathu vha tshi nyaga u nkwama vha itisa hani, vha tshi nyaga u ita mini mini vha zwi itisa hani. Zwavhuḓi ndi nga tou ri muthu a tshi nyaga u nkwama kha product u dalela siaṱari ḽa Facebook ḽine ndi Siria Tshipetana the community. Hu na dzi number phone hafhaḽa fhethu. Yeah. Lune u ḓa kha WhatsApp or a to ri foinela. Yeah. So zwi kha WhatsApp ene hana ndavha uri u khou WhatsApp nga tshifhinga ḓe, kana u tou vha na tshifhinga tsho ri u bva nga tshifhinga ḓe u swika nga tshifhinga ḓe, vhathu ambani na nṋe kana ni mpfonele bva nga tshifhinga ḓe. Thina ndavha. Ana ndavha. Yeah, thina ndavha. Okay. So mbona anytime muthu ara khou ṱoḓa Siria the community. So arali a tshi khou ṱoḓa buka Siria for performance. Okay, a tshi khou nyaga u buka Siria for performance, ri hanefhaḽa futhi kha siaṱari ḽa Facebook ḽa Siria the community, Siria Tshipetana the community. Yes. Hu na number phone dza Prime Entertainment hafhaḽani kha cover ndo dzi vhea, kana a dzhia number phone dzanga dzine dza vha hanefhaḽani kana ipfi bio kana ipfi bio thi ḓivhi. A ṱuwa straight kha WhatsApp, kha profile picture hu na number phone dza Prime Entertainment. So Siria the community, hu na vhathu vhane a vha koni u swikelela Facebook, vhaṅwe vhathu vha tou i vhea nga Facebook vho rali. So zwa tshi nga vha khwine arali a tshi khou tou ri vhudza zwori kha vha tou ri vhudza, a tou amba number phone zwori okay number phone dza musi vha tshi khou buka ndi dzifhio na dzifhio, arali vha tshi khou ṱoḓa uri u order zwithu zwa so na so, zwithu zwanga zwine nda vha ndi khou zwi rengisa ndi dzifhio na dzifhio. Ndi nga tou ri vha nga nkwama kha 082 Yeah. 061 8343. Anga dzi dovha ndi 082 061 8343. Lune khara vha dzi eda kha WhatsApp vha ḓo ḓi wana dza management dzine vha tea u mbuka khadzo. Okay. Edla dzo rengisa dzi product. Ndi dzedzo nthihi. Dzine vha dzi save vha kona u wana dza music. So Siria na mafoni edzo ndi dzawe? Yeah. Or ndi dza manager? Ndi dzanga, mara dza manager vha dzi wana nga musi vho thoma vha eda hedzi kha WhatsApp, then kha profile picture hafhaḽani ndo vhea dza management. Okay, zwo ri thoma ra swikela khaye, then arali khou ṱoḓa amba even though vha songo swikela kha nṋe, mara vho swika kha Facebook straight. Okay. Vha ḓo wana number phone straight dza management kha cover page. Okay. Kana vha to dalela siaṱari ḽa Prime Entertainment record label. Khezo vhana vha mukalale music lyrics essay ri na Siri chimini Siria Tshipetana. Khezo vhana vha mukalale mukhuwa wo ri nṋe mukhuwa sa dini, mukhuwa no amba Tshivenḓa a tshi ita tshi amba na Tshikhuwa, mara u fhedza tshifhinga tshilapfu a tshi khou amba Tshivenḓa. Mukhuwa wa ri nṋe o swika fhano namusi. So arali Siria nda mufha 2 minutes kana 1 minute a to khuza business yawe. Okay, 1 minute kana 2 minutes. Yeah. A tshi khou tou ambelela a tou pfi kha kamera kha ambele nga business yawe. Vho swifhalafho vha khou nyanga u shandukisa muvhala wavho, kha vha ri kwame kha 082 061 8343. Syria Beauty Product vha na mapundu, vha na dzirashi, vha na dzitshuvhavha, vho songa khirimu, marama pinki. Hai nandi, vha songo ya kule, kha vha ḓe kha Syria Beauty Product, ri vha ṱanganedza na mavhadzi aneo. Kha vha ḓe vha nake nga mutengo wa fhasi. Vha songo hangwa uri dalela kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook, ndi Syria Tshipetana The Community. Vha ri founela tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe, ndi 082 061 8343. Fhano vha ya shanduka u bva kha vhutsu vha lwela mbofholowo. Vha vha mukhuwa, ndi khou livhuwa. Ya kezo vhone vha mukala vho ḓisifela na vhone vho arali vha sea vharenga thi vha sea vharenga kha vha vha khou tsheka miya vhana vho ri hey hu khou glowiwa na arali vha khou pfha uri vha khou nyanga u tshintsha miya vhana vha vhe mukhuwa kha vha ya haningei. Na vhaḽa vho swifhalo vho tshenaho khopeni zwanḓa zwa swifhalo, ri a vhona ungari vha khou khuthuziwa kharali vho dzhenisa tshanḓa tshikwamani vha khou bvisa founu, unga ḓa wa vha vhanda vha khou itani muṅwe vha khou setshiwa vha sina hu vhone. So vhana vha mukala u avoida heyo situation kha ri haningei kha Syria ri wane zwiḓolo na nṋe ndi khou ya haningei zwino ndi tshi to bva hafhanoni kana tshi to takuwa hafhanoni u khou to ntsia na zwiḓolo na nṋe vho ndi khou nyanga u vha mukhuwa wavho khamusi ndi ḓo kona vho tshikhuwa. Khazwo Syria ri khou livhuwa nga maanḓa, ro livhuwa nga maanḓa uri ḓiwana a wane o kona u swika a sa nyadze mbidzo yavho riṋe ro mu humbela uri ri khombele Syria a ḓe fhano a kona u ḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa Syria, zwi ri ita vhathu u ḓiwana a tshi khou o kona u swika fhano. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Syria a nga vhudza mini dzi fene dzawe kana dzi fene dzawe dzi nga vha dzi khou lavhelela mini kha muzika wawe? Nṋe dzi fene dzanga ndi nga to dzi vhudza uri ndi a dzi funa nga maanḓa ende ndi khou vha bikela muzika muswa. Syria The Community and Primetainment Crew ri kati ri khou bika muzika muswa. Hu na muṅwe muzika we nda u bika wori nṋe ndi ṅwana ende ṅwaha na ṅwaha nṋe ndi dzima mililo yo fungiwaho. So ndi muzika une ndo posa clip yone mulovha, mara ina dzi challenge nga maanḓa lune hai ndi khou livhuwa support ya vhathu vhoṱhe to amba nga maanḓa. Vha mufuna luṅwe vhathu ha vhathu vha mufuna nga maanḓa ende wa ḓo vha mufunela mini? Vha mufunela uri a vhathu vhona a tshi khou lwa na muthu ndo musi na musi o khakheliwa u a kona u amba a dzula fhasi amba na muthu a solve. Mara huna we nda vhuya nda vha disappointa ndi kha ḓumbela pfarelo nda mbo ḓi raka nṋe. A mbo ḓi raka ende a zwi ngo khakhea ngori muthu muṅwe na muṅwe wa raka a ro khakheliwa. Khezwo vhana vha mukala ri khou livhuwa nga maanḓa, mukhuwa wavho riṋe u khou ṱuwa zwino o ri fara zwavhuḓi. Ndi a khula zwa uri vho ḓifhelwa nga maanḓa, vho guda zwinzhi, vho mu guda u nga khwine, vha ḓo mu amba khwine. Syria The Community hono uḽa no dzula a tshi rwa maḓinga, mara heḽia ḓinga heḽia ḽa vhusiwana thi ndi khou vha vhudza ngoho ḽi khou sinda ende ḽi khou bviswa na music video he vhala wa hone and obvious ho music video ḓo vhona kha TV ahuna na zwi hu sina nani. Ndi a i themba i production ine ya vha khayo zori obvious Primetainment i khou TV ni. Ri khou livhuwa nga maanḓa Syria. Na nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho, ndi khou livhuwa futhi no rambiwa. Zwi ngita muthu, zwi nṋe no ngita muthu. Ri khou livhuwa nga maanḓa Syria The Community o kona u swika hafho nahone kha Music Lyrics SA uri ene a ḓe a ri sherele zwine a vha nazwo, ri kone u mu ḓivha khwine, ri kone u mu ḓivha uri ri tshi ṱangana naye a tshi khou tshimbila ri songo amba zwithu zwine a ri zwi ḓivhi, ri songo to humbulela, ri ambe zwithu zwine Syria o to ri vhudza. Ndi zwone. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Shapiro vhana vha mukala ri khou livhuwa nga maanḓa, a ri ṱangana tshifhinga tshi ḓaho. Nṋe nga dzina ndi nga ḓipfi Tshavho wa vhaṱali Venḓa Comedy honoula ono dzula tshi ni seisa ndaya ndou.